Hallelujah. Bawipa ṭha hringhran, Bawipa ṭha hringhran. Tu bantuk i ni ceu dawh lunglawm thanuam te i kan hman khawhmi hi Bawipa zaangfahnak lawng te a si. Le Bawipa zaangfahnak timi kan chim poah ahhin kanmah le tuahsernak ai tel lo timi kha a langhter lengmang. Le Pathian zaangfahnak ti hi kan chim lengmang ṭheo. Le a si taktak fawn zakhat ah zakhat in. Asina belte in cu Pathian zaangfahnak ti kan van pemh kan van chim zat in kan van pemh ṭhan dingmi cu keimah dinfel, keimah ṭhatnak, keimah hlawhnak a si lo timi kha pemh lengmang hau. Kha bantuk kan pemh chih lo ahcun Bawipa zaangfahnak kan ti ko bu ah khan zei kan ti la chunglei tein te chunglei tein phorhlawtnak ruamkainak kha a ra kho lengmang mi si. Phundang kan chim si ahcun midang midang hmuhsualnak te midang hmuhsualnak le caan tampi ahcun Pathian fale hna khi minung tampi nih an kan hmuh thiam tawn lonak khi nundan kan thiam lomi te kha um zungzal. Nundan. Cucan cu nundan thiam kan ti tikah khin zei kan ti la Bawipa zaangfahnak kan ti rup in tangdornak nun ah tongdornak kan phanhpi lo ahcun mu anmah hmai ah zei kan ti la ṭihzahnak upatnak kan ti lai cu kha kan langhter lo tikah cun Bawipa zaangfahnak kan timi kha sullam a ngei lomi vai cang ṭhan lengmang an thinlung ah khin ruang cu ka chim cang bantuk kan nih kanmah lila zong cu kanmah kan din fair ruang a si lo ti Bawipa zaangfahnak ruang tu a si caah khan cu Bawipa zaangfahnak cu mi vialte na co dingmi kha rak si mi vialte na co dingmi kha rak si Bawipa zaangfahnak timi cu asina belte mah dinfelnak va si cu te a ding felmi lawng nih kan va co hnga. Cucaah cun ka langhter duhmi cu nihin ah Bawipa zaangfahnak kan ti bantukin kannih zong khoika hmun poah zong ah khan Bawipa zaangfahnak a si ti hngalh bu ah hngalhnak nih khan toidornak nun a kan hruai ee ti kha langhter ka duh i kha toidornak nun nih khan Khrih sinak kha a langhtermi a si. Tangdornak nun nih khan hnangamnak, daihnak le lawmhnak a kan pekmi a si. Cucaah cun nihin ah hin Pathian nih hin daihnak hmun hna seh ti a kan duh. Pathian nih hin i lawm hna seh ti a kan duh. Cuka pahnih te cu ti Bawipa nih hin daihnak hmun hna seh ti a kan duh. Bawipa nih hin i lawm hna seh ti a kan duh. I lawm hna seh ti a kan duh. Cucaah a tuahmi vialte a tuah ko. Le Bawipa nih thil a tuahmi vialte hi lungretheih ding caah a tuahmi si lo. Lungretheih ding caah a si lo. Daihnak hmu ding caah a si. Bawipa nih a tuahmi thil vialte hi ngaihchia ding caah a si lo. I lawmh ding caah a si. Cu a target pahnih te cu kan thinlung ah chin a si ti ka duh. Kan lai mu. Bawipa na tuahmi thil vialte hi pakhatnak ah daihnak hmu hna si tiah kan duh. A pahnihnak ah i lawm hna si tiah kan duh. Mu daihnak le lawmhnak hi kan nunnak a biapi kho taktak. Cu ka zawn te cu cucaah cun atu ding ka chimmi hi zeitluk tla hmual ngei lai ti si ahcun na nunnak lamthluan ah na tonmi thil vialte a result a vai i tinhmi khi a phichuak khi a vai i tinhmi khi daihnak a si lai number one. Cu a vai tinh ṭhanmi cu daihnak nih lawmhnak a chuahpi lai. Nihin ah kan chungah daihnak um lo cu lawmhnak um kho lo cu. Cucu peace kha a ra hmasa, peace kha a ra hmasa. Le cu peace timi ahcun peace phun thum a um tu zing ah hin tam van langhter ka duh. Peace phun thum ka van langhter la. Peace pakhatnak cu peace with God. Bawipa he daihnak, Bawipa he remnak in a rami daihnak. Mu peace with God. Number two, peace within yourself. Nangmah chungah daihnak. Mu daihnak pakhatnak peace with God. Bawipa he daihnak. A pehnak peace within yourself. Nangmah chungah daihnak. A pathumnak peace with others. Midang he daihnak. Cu daihnak phunthum cu Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Cu daihnak phunthum a um tikah hin lawmhnak tling a um kan nunnak ah hin. Cucaah cu Pathian nih hin a zungzal i lawm ti a kan duh cu. A zungzal i lawmh bak a kan fial. A zungzal bak i lawmh kha. Cu ai lawmmi sinak chungin amah thangṭhat kha a kan fialmi si cu. Thangṭhatnak paohpaoh hi lawmhnak um tik i thangṭhat hi hmual an ngei cu. Hmual a ngei cemi thangṭhatnak cu aa lawmmi nih kan thangṭhat i kan hmual ngei taktak. Zeiruangah kan i lawmhnak ah khan kan thinlung aa tel, kan ruahnak aa tel, kan hmuhning aa tel, kan thazaang aa tel. Kan sining dihlak i thangṭhatnak ding caah hin i lawmh bak a hau. I lawmh bak a hau. Cu i lawmhnak ding caah cun peace phun thum kha ngeih a hau. Cucaah cu peace phun thum ah number one a biapi bik mi, mi cu Bawipa he daihnak a si. Bawipa he daihnak. Cu peace pathum ah a biapi bik cu Bawipa he daihnak a si. Cu khawh cun nangmah pumpak a daihnak a si. Cu khawh cun midang he daihnak a si. Phundang ka chim ahcun Bawipa he daihnak um loin mah a daihnak um kho lo. Bawipa he daihnak um loin mah a daihnak um kho lo. Mah a daihnak um loin midang he daihnak a ra kho lo. A zei te hmanh in. Cucaah cun a process te a process te kha palh lo a hau. First thing first bak kha si ko. Nunnak ah hin first thing first, first thing first. A pakhatnak kha a pakhatnak a si lo ahcun Pathian nih a kan tinhpiakmi hmun a phanh khawh si lo. A hnu hmai pakhat man thlen khawh si lo. Cucaah Cathiang nih zeidak dang ka pennak le ka dinnak kawl law nan herhmi vialte kan pek hna ti caah kannih nih ka herhmi vialte ka pe hmasa law cu hnu na pennak le na dinnak ka kawl la ti ngah fawn lo. A pakhatnak kha a pakhatnak pakhatnak pakhatnak. Cucaah cun tuan deuh ka chim tawn Bawipa he naa pehtlaihnak a ṭhat lo si ahcun na minung he naa pehtlaihnak ṭha lo ti kha ka chim peng. Cucaah kan minung he pehtlaihnak a dam lo tikah khan a hrampi kan zoh dingmi cu Bawipa kan i pehtlaih zuan hnawh a hau. Kha. Minung hawi pehtlaihnak kha a khan a phim lo, a phim lo. Bawipa he pehtlaihnak tu kan a phim lengmang. Cucaah vawlei kan nunnak lamthluan i kan tonmi thil vialte hi a phi vialte Bawipa le kanmah karlak lawng lawng a um. Atu minung tampi cu kan tonmi kha minung a phi sin kan tim lengmang cu. Phun ah kan chim cu minung le kanmah karlak le vawlei le kanmah karlak kan phisin kan tim. Mah kha kan nganh dih kan nganh dihmi a si. Cu ruangah peace kha kan ngah kho lo. Daihnak kha kan ngah kho lo. Zei ruangah a rak baumi te um, a rak baumi te um hram ah khan. Cucaah cun pennak kan timi cu a hram a kir ṭhan lengmang ka si. A hram a kir ṭhan lengmang. Biaknak cu a dong le khin nun si i kannih cu a hram ah va kir ṭhan lengmang kha kan rian a si. Cucaah Cathiang chungah Cathiang chungah cucaah cun cu bantuk i peace kan hmuh khawhnak ding caah cun Bawipa bia kha Bawipa bia kha kan thinlung i sehchih a hau. Bawipa bia kha biatak kha kan thinlung kan i sehchih lo ahcun Bawipa he kan i pehtlaihnak kha a dam kho lo. Le ka hin Cathiang pakhat tein van rel ta ka duhmi cu Pathian he kan i pehtlaih tikah kan i, Pathian he kan i pehtlaihnak hin kan i hngalh kan hngalh dingmi thil kha um lengmang i cu kan hngalh dingmi kha kan i ruahchannak kan chiah chih lengmang a hau. I Mathai 15, Mathai 15, 18 te ah khan kan van kau ta lai i Mathai 15 18 ah zeidah kan hmuh ti si ahcun vawlei nih an huat hna ahcun keimah a ka huat hmasa caah a si. Vawlei ta rak si u law cu te ka zawn hin vawlei ta rak si u law cu ka chim duhmi cu vawlei hin zeidah peace kan ngeih khawh la ti kha van langhter ka duhmi si. Hi vawlei ah hin hika zei ti vawlei nih an huat na lai. Cun vawlei huatmi sinak ahcun zeidah daihnak kan hmuh khawh ne la? Cucu ruah ngai hau. Hika hin daihnak kha daihnak hmun a si tiah kan duh fawn. Asinain kan ra ṭhanmi cu vawlei nih an huat hna lai ti fawn cang. Cucu van ruat tuah u kha. Kannih kan ruah ning ahcun vawlei nih kan daw selaw pei daihnak cu um lai cu tiah kan ruah sawh ko lai cu. Asinain vawlei nih an huat hna lio bak ah khan daihnak na hmu la ti. Vawlei huat lio bak ah khan. Cucu ruah ngaingai haumi si. Ruah ngaingai haumi si ka donmi ka nau na. Cucaah cun kan cun huat lo kha huat lo ah khan daihnak um la ti kan ruah. A si lo. An huat ko hna lai ti. As zeitluk an huat hna zongah khan ti. Daihnak nan hmu lai ti. Cucaah cun Jesuh timi cu daihnak kan chiah ta hna ti. Kei nih kan pekmi hna daihnak cu ti. Vawlei nih an pek hna bantuk in kan pe hna lo ti ṭhan hoi. Cuka cun. Cucaah langhter ka duhmi cu nihin ah hin Pathian fale hna Bawipa nih ai ai thimmi hna nih zeitindah Pathian he kan i pehtlaihnak chungin daihnak kan hmuh khawh lai timi kha van langhter ka duh caah a si. Cucaah kaan zei ti a biafang i ṭha ti van zoh ta hna usih law vawlei nan huat hna lai ti. An huatmi hna kha i lawm u ti cu zei ruangah? Zei ruang dah i lawmh lai timi kha chim cang. Keimah a ka huat hmasa caan kha philh hlah u ti cu. Cucaah cun ka langhter duhmi cu nifatin kan nunnak ah hin daihnak kan hmuh khawh nakhnga Bawipa Jesuh kha kan thinlung ah hmuh peng a hau. Kan thinlung nih Bawipa kha a conh peng a hau. Kan Bawipa Jesuh, kan Bawipa Jesuh a kan daw tuk i a nunnak dil ah a kan petu Jesuh Khrih hi vawlei cungah nangmah le keimah ca a nunnak a pe cangtu kan herhmi vialte ting khitkhet a kan pe i thihnak kan in hnga dingmi a kan in piak cangtu Jesuh Khrih a nunnak lamthluan kha Nifatin te thlalang bantuk i bih hau. Kan nun hi Jesuh i bih lo ahcun mu kan nun ah hi kan tonmi hi cohlan khawh lo fawi te. Le thil kan timi cu kan tonmi kha kan cohlan lo poah daihnak um ti lo. Kan nun i kan co kan tonmi kha zeiruang kan cohlan khawh lo ti kan i ruahchanmi ai palh. Minung hi kan i ruahchannak ai palh ahcun kan cohlang kho ti lo thil hi. Cucaah cun Jesuh nun na zulhnak ah hin nang zeidah na ruahchan kha? Bawipa nawl ngaih nai thimnak ah hin nang zeidah na ruahchan timi kha tuzing ah khan question bantuk hal kan duh hna. Ni na kei vawlei ka teinak kan chim hna la. Kei vawlei ka teinak. Kei vawlei ka teinak cu thawngṭha ka rak chim ka a hram thok tein kai ruahchanmi te um. Kai ruahchanmi cu hi thawngṭha biatak hi an doh cang lai ti kha kaa ruahchan. Biatak kha. Cu biatak cu a phurtu ka si caah cu biatak ruangah cun huat ka tong lai timi kha kai ruahchan cia. Kai ruahchan cia. Cucaah cun keimah pumpak an ka huat kha si loin ka kenmi biatak ruangah minung hi tahchunhnak ah hnahchuahnak in a khatmi kan si caah hnahchuah a khatmi kan si minung hi kan original ah hnahchuah a khatmi kan si cu. Na minung sinak khi zoh hmanh hnahchuah na khat ve ko la nangmah zong na minung sinak khi zoh law. Le kan hnahchuahmi a khat cio lo minung hi. A cheukhat cu vawlei thil kan hnahchuah. Minung cheukhat cu thlarau thil kan hnahchuah. Minung cheukhat cu hnahchuahnak kan kan khat dih. Tahchunhnak ah thla a cam kho deuhmi khi kan hnahchuah hna. Bible a rel kho dihmi kan hnahchuah hna. Bawipa na hman deuhmi kan hnahchuah hna ti bantuk mu. Hnahchuahnak kan luat kho lo minung hi kan luat kho hnahchuahnak kan luat kho bak lo. Amak taktak. Cu hnahchuahnak nih cun peace zong kha tam tuk a donh kan chunglei ah. Cucaah ka dawtmi kunau hna, cuka zawn ti ahcun Bawipa hawikomnak ngeih kha a rak pi kho tuk. Bawipa hawikomnak ngeih kha. Cucun Bawipa Jesuh zong hi an rak doh tukmi kha an hnahchuak cu. An hnahchuak cu. Cun mi nih an hnahchuah a si ahcun Bawipa nih an zaangfah caah a si cu. Bawipa nih an cawisan caah a si cu. Cucaah langhter ka duhmi cu ka zawn ah hin vawlei nih an huat hna ahcun keimah a rak ka huat hmasa ti kha philh hlah u. Le cucaah cun nihin ah kan pemh dingmi cu Pathian fa Pathian ta kan si cang caah hi vawlei ta hi kan si ti lo. Hi vawlei ta kan si ti lo timi kha pemh lengmang a hau. Asinain hi vawlei kan nung ṭung, hi vawlei kan nung ṭung. Le zei ruang ah dah hi vawlei kan nun kan ti si ahcun hi vawlei ah khan Pathian nih a sunparnak langhter dingah rian a kan fialmi um. Phundang kan chim si ahcun a nun in mi vialte cawm dingah Khrih nun in kan pawngkam vialte cawm ding kha Bawipa nih caanṭha a kan hlanh tami kan si. Caanṭha kan pekmi kan si. Cucaah cun hika i kan um hnawh chan te kha pa sin kan phanh rih lonak mu vawlei kan nun vawlei kan nun chung kan rian kha pemh a hau. Nain a ngeitu cu kan vawlei ta hi cu kan si ti lo. Khi cucaah cun minung cheukhat hla an phuah tikah vancung rammi kan si an ti. O cu zong cu a palh ṭhiamṭhiam lo. Asina belte in cu vialte nak hmanh in hmual a ngei deuhmi cu zeidah si ti si ahcun Bawipa ta kan si cang. Bawipa ta kan si cang caah khan hi vawlei nih khan a kan hngal ti lo. Nan hi vawlei ta kan rak si lio ahcun a kan hngalh ve ko, a kan dawt ve ko. Cucaah cun na pemh dingmi cu hi vawlei nih an huat zongah cunglei in dawtu na ngei, chunglei in dawtu na ngei timi kha na pemh peng a hau. Hi vawlei nakin an dawh deuh tu kha um zungzal. A pahnih dawt kha a ngah lo. Cucu minung tampi nih kan i palh lengmang cu mah kha si. Tahchunhnak ah Bawipa nawl ka ngeih ahcun minung hawi nih an ka dawt la, minung hawi nih an ka ṭihzah la, oh, minung hawi nih an ka thangṭhat la timi kha kan i ruah sual lengmang. Khakha nai ruah sual chung paoh cu an deuh lengmang la, an deuh lengmang la. Kha tikah Bawipa nawl na ngai deuhdeuh la, do na tong deuhdeuh la. Do na tong deuhdeuh la. Kha do na ton deuhdeuh mi kha nai lawmh dingmi kha rak si. Do na tonmi khi nai lawmh dingmi tu kha rak si. Ngaihchiat dingmi si loin. Kha chakhat te Bible ca chakhat te van kau ta ka duh le. Cucu Mathai a ngan panga i a hme vei zawn te kha van kau ka duh eh. Oh, sorry, sorry, Mathai. Oh, si ko, si ko ka zawn hi. A me parha zawn kha Mathai ngan panga me parha zawn te kha van kau ta usulaw. Pathian nih tuah u a timi tuah ruangah hremnak a ingmi cu lunglawm mi nan va si dah. Mirang cun thluachuak mi nan va si dah. Pathian nih tuah u a timi tuah ruangah hremnak a ingmi cu a ti. Lunglawm mi nan va si dah. Vancung pennak cu nanmah ta a si. Kha tuak hmanh u. Cucu van ruat tuah u law Pathian nih tuah u timi tuah ruangah hin mi nih an thangṭhat hna ti bak lo. Mi nih an lawmh hna ti bak lo. Mi nih an in cohlan hna an in cohlan hna lai ti bak lo. Hika zei ti? Hremnak na ning lai e ti. Hremnak na ning lai e ti. Cucu ruat tuah. O sia te hrem ning kan ruah chan maw? Hrem ning kan ruah chan maw? Bawipa nawl ka ngai lai i hrem ka tong cang lai. Khua ka chim cun Bawipa nawl a ngai lomi hna nih an ka hmuh sual cang lai. Cucaah cun zei ruang ah dah daihnak kan hmuh tawn lo kan ti si ahcun vawlei kha kemh kan tim cang cu. Phundang kan chim cun vawlei huat kan duh lo. Vawlei hremmi si kan duh lo. Pathian he remnak khan minung he rem zong kan i zuam chih. Cu ruangah cun nin a minung tampi nan i lawmh taktak lonak kha zeidah a si ti si ahcun nan kemh cang. A si kho lomi thil pahnih kha nan kemh. Thil kemh kha a zeitin a si kho lomi a si. Cucaah cun Pathian fale hi nihin ah kei cu kai ruahchan cu biatak ka chim lai i an ka huat lai nain an ka huatmi kha keimah an ka huatmi si loin biatak kha an huat. Khatiang khatiang kha pem rih a hau. Zei ruangah kha kha na pem lo na huat ve sual na la. Huat ve sual a foi te. Mah kha na huat ve sual cu keimah an ka huat in na ruah caah a si. Nangmah na huat mi si lo. Na kenmi biatak kha phundang ka chim si ahcun na Bawipa Jesuh kha an cohlang lo tinak. Na Bawipa Jesuh kha an cohlan lo caah Jesuh cohlan lo ruangah khan nang cu Pathian fa na si caah le Jesuh ta na si caah nangmah zong kha cohlan lo na si ve. Cucaah cun Bawipa Jesuh nih a tonmi kan ton vemi hi i lawmh ding si cu. Kha ka dawtmi kunau hna nih na bel kan duhmi hna um. Bawipa Jesuh nih a tonmi nan ton ve te kan i lawm maw? Nan i lawm maw? Zeitindah Jesuh nih na zulh ko ahcun Bawipa Jesuh mi ton na ton lo khawh ning si. Asia kan Bawipa Jesuh kha Farasi pawl hna nih an thangṭhat maw? An lawm maw? Cucaah zei ruangah dah Farasi pawl hna lawmh kha nai ruahchan? Asin te bia kan ṭhan la kan Bawipa Jesuh nih khan Farasi pawl kha an lungton ma ai zuam asilo a pa dah lungton ai zuam. Cucu nan ruah hau cu. Zeiruang dah cu bia ka chim? Na pawng ah Farasi an khat cu tu hi. Na pawng ah Farasi an khat cu. Farasi kan timi dan si ti si ahcun Pathian a bia ko ṭung i Bawipa nawl ngai lomi kan si cu. Zumtu ka ti lai mu. Zumtu a si ko i Bawipa nawl a ngai lomi ka Farasi cun si cu. Bawipa nawl ngai lomi kha. Kha kan na pawng a kulh bak in an kulh. Asinain Kha an in kulhmi hna kha caan tampi ahcun anmah he remnak tu na vai zuam. Bawipa he remnak hmu hmasa loin Bawipa aw thei loin Bawipa fialnak tel loin cucaah cu ka chim tawn lengmang mi nan cin kana ti zumhnak ka nei. Bawipa he pehtlaihnak thukpi i zuan hnawh hmasa loin Zeiruangah kannih cu mu kan chim lai mu kan thawhkehnak in biaknak kan rak thawhkeh cang caah khan biaknak cu minung hoi pehtlaihnak chungah sau tuk kan rak um cang caah khan a number one a bi cangmi cu kha pehtlaihnak a chah hmasa bak a hau. Mah kha na chah hmasa lawng ah Bawipa he fianril tein naa pehtlai thiam la. Bawipa he tiangtlai na pehtlai naa tlen thiam tira. Khan ka chim si ahcun kha vialte i religious mindset kan timi religious mindset kan timi biaknak thinlung put vialte kha na thet ta dih a hau. Na hrawh ta dih a hau kha vialte kha. Mah kha na hrawh cikcek hnu ah khan Bawipa he pehtlaihnak ah thukpi na luh i na thinlung na ruahnak na hmuhning vialte kha biatak i a khah tik lawng ah khan midang he naa pehtlai thiam la. Atu cu kan cawhpalh lengmang caah khan zatceo zatceo bantuk kal tikah khan ai lawm bantuk, ai lawm lo bantuk, a hna ngam bantuk, hna ngam lo bantuk ti kha ra ṭhan lengmang. Ni na fiang te ka chim si ahcun atu ah vawlei nih a kan tei bu ah khan peace um ti lo cu. Nan Bawipa ṭhawnnak nih kan nun tei bu ah khan peace um ko cu. Pathian ṭhawnnak nih kan nun a uk khawh bu ah khan Pathian thil ti Pathian ṭhatnak nih kan uk khawh bu ah khan peace um ko cu. Asinain mah kha leikap kha vawlei nih a tei deuh bu ah khan daihnak a tlau thluahmah. Cucaah cun hika zawn ah ka chim duhmi daihnak hi daihnak tling ka chim duhnak si. Vawlei nih a tei khawh lomi daihnak a si. Asinain kha daihnak kha Bawipa he pehtlaihnak tling na ngeih lo ahcun, Bawipa he pehtlaihnak ṭha na ngeih hmasa lo ahcun, Bawipa he pehtlaihnak a rami daihnak hmuh khawh a si lo. A zei te hmanh in. Le kan Bawipa Jesuh kha zoh hmanh u. Kan Bawipa Jesuh kha Bawi a pa he lawng aa pehtlai, minung he aa pehtlai lo, minung he aa pehtlai lo, nan pemh ding mi zawn ti ahcun. A si nih teh mipi sin a phanh khate nan ti sual si ahcun khakha a pa nih phanhter mi si cu. A pa nih phanhter mi si cu. Amah a dun phan mi si lo cu. Amah thim mi si lo cu. Phundang ka chim si ahcun a pa bia kha va chim ding ah a pa nih a fial mi kha A pa nih a fialmi chung in a phan lengmang mi a si. Pa fialnak um ṭung loin kannih nih kanmah duhnak in minung hoi kan vai cawhmi kha ṭih a nung tuk. Ṭih a nung tuk. Cucaah cu ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin kanmah ah Bawipa he pehtlaihnak ṭhat hmasa loin mah ah daihnak a um kho lo. Cu mah ah daihnak um loin midang he daihnak ser khawh a si lo. Phundang ka chim si ahcun hi minung hawi le a rami thil vialte kha cunglei in tei khawh a hau. Cunglei in tei khawh. Hi vawlei a rami bia vialte kha Bawipa sin a rami bia in tei khawh dih a hau. Tei khawh dih a hau. Cuti tei khawhnak ding caah cun na thinlung na ruahnak na hmuh ning vialte kha Pathian bia in khahter a hau. Pathian bia in khahter a hau. Cucaah cun Pathian bia Mirang nih meditation an timi ruah zong kha a biapi tuk. Tuan deuh ka chim cang kha ruahnak a biapi khawh ning kha. Cucaah cun Pathian bia pakhat na relmi Bawipa nih na thinlung bia chimmi te khi Bible na ven rel te i highlight a tuahmi te khi mah khi cu memorize tuah amah ṭha tuk. Bible ca hi a zate memorize tuah kho sala lo. A zei te hmanh in. Asinain tein Bawipa nih na thinlung a chiahmi highlight a tuahmi te na thinlung a van purtu te, a van daptu te, na thinlung a khengtu te, naa cinkenmi khuaruahhar mual ngei. Kha bantuk nih khan na kalnak paoh ah na hman khawh. Nain Pathian bia kan i cinken lo ahcun kan kalnak kan hmang thiam ti lo. Chim tum cu hriamnam i ken peng lawng ah hriamnam i ken peng lawng ah ral kha tei khawh peng a si. Cucaah cun Pathian bia cu kannih raltuknak hriamnam a si cu. Raltuknak hriamnam. Chimdumi cu kan chunglei i dohnak vialte kha kan chunglei i vawlei in a ratpimi vialte atu zawtfahnak zong ai tel ko lai cu. Asilole pawngkam i thil a cangmi vialte kan duh loin thil kalmi vialte minung soiselnak zong phunphai tel ko la. Khakha vialte kha chunglei in rak tei khawh a si caah sihmanhsehlaw cu chunglei tei khawhnak ding caah cun chunglei ah rian a ṭuan zungzaltu Pathian bia kha i ken khawh a hau. Cucaah pakhatnak ah kan i ruahchanmi kha a dik hau ee ti kha langhter ka duh. Cu kan i ruahchanmi cu Jesuh nih a tonmi kha kan ton ve lai ti kha pemh hrimhrim a hau. Kan lai. Jesuh nih a tonmi kan ton ve lai ti kha zeitindah Jesuh a tuarnak hrawm lo in a sunparnak kan hrawm khawh la? Cucu van ruat tuah u. Temtuarnak pe ra hmasa cu, temtuarnak ra hmasa cu. Asinain cu ka si biathli pa te kan chim na la. Na lung a dongh sual nak hnga lo. Biathli pa te kan chim na la. Nina na nunnak tu kha cu Satan a tawng kho lo timi kha philh lo ding. Na nunnak a him ko ti kha hngalh zungzal ding. Na nunnak tawngh kha a siang lo. Vawlei nih an in huat i zeitluk in ti zong ah hin na nunnak an tawng kho la lo. Bawipa na on hna lo ma kha cu. Bawipa ko na nunnak him ko timi kha langhter ka duh. Le zei ruang ah dah Pathian nih khan hi vialte ton a kan ser a kan hi vawlei huatnak le Jesuh zultu kan si ruangah hi harnak vialte hi zei ruang dah ton a kan senh timi kha van langhter ta ka duh. Zei ruangah peace taktak kan timi hi a process ngah hau cu. A lam lo in peace a ngah lo. Thla ka cam lai peace ka ngah lai timi cu a si kho lomi si. Khakha cu event na si event. Event te ahcun thla na cam lio na hna ngam ko la. Sihmanhsehlaw tlawmpal ah khan lungthlen an ngei ṭhan lengmang ko la ṭhiamṭhiam in. Kha a hmunmi daihnak si lo. Atu cu a hmunmi daihnak kha Bawipa nih a kan pek duhmi si. Thlacamnak zong cu aa tel ve ṭhiamṭhiam la, aa tel ve ṭhiamṭhiam la. Asinain khatiang lawng in na kal sual i a dang na kemh chih lo cu ngah lo. Kha cucaah cun khan Roma ngan panga van rel ṭhan ding ah kan sawm hna. Roma ngan panga Kan rel tikah zeidah kan hmuh ṭhan ti si ahcun a hme pathum ah khan a hme pathum ah khan Roma ngan pa a hme pathum ah cun ti harnak kan inmi zong ah a ti ṭhan. Paul nih a chimmi si. Harnak kan inmi zong ah Cucaah cun harnak khi kan ruahchan cia a hau. Harnak khi kan ruahchan cia lo tikah khin kan tuar kho ti lo. Tuar khawhnak paoh khi ruahchannak rami si cu. Kan i ruahchan lomi harnak kan celh lo minung nih hin. Nain kan i ruahchan cia ahcun tei khawhnak Bawipa na kan pek ruahchannak chungin. Kan lai maw? Atu minung tampi, zumtu tampi harnak kan i ruahchan bak lo cu. Kan ruah harnak tong lo ding mak ah kan ruahchan. Khakha kan nganh ti cikcek. Kan nih Pathian pennak fale cu harnak kha i ruahchan bak a hau. I ruahchan bak a hau. Zeiruangah cu harnak chung ahcun pei Pathian nih kan umpi hna lai a kan ti pam cu. Cu harnak chung pei amah hngalh chin lengmang cu Bawipa na kan duh piakmi si cu. Harnak a teitu a si kan timi vialte kha mi kan cawnpiak khawhnak ding caah cun kanmah nunnak ah pei harnak a teitu sinak kha ai langh hau cu. Kanmah nih kan te hmasa hau cu. Cu caka zawn te harnak kan inmi zong ah hin a ti. Kan in timi te kha um cang cu kha. Kan in. Kha. Kan ton ti tiang lawng si lo kan in timi kha ra rih. Bia kan duhmi hna um. Harnak na tongmi hi, na tonmi hi na ing maw? Inn na duh maw? Harnak na tonmi kha inn nai thim maw? Tinak. Kannih cu harnak tonmi khi inn kan duh bak lo cu. Harnak cu hrial khawh si lo cu. Amah tein rak ko lai cu. Asinain inn cu nangmah thim sang cu. Ka zawn ti ah khan. Ka lai mu. Harnak cu amah tein ra ko la. Asinain inn cu nai thim a hau nangmah le kap nih. Inn kha nai thim hau cang. A biapi kho tuk. Cucaah cun harnak nih a kan tei tawnnak cu inn kan i thim duh lo. Kha kan lai mu. Harnak nih a kan tei tawnnak cu inn kha kan i thim lo. Inn kha kan i thim lo. Inn lo lei kap kha kan i thim. Cucaah cun Pathian kha inn lo dingin rian kan thial. Inn lo dingin. Nan Bawipa nih khan inn ding a kan timtuah fawn. A si ahcun cucaah cun zei ruangah dah Bawipa nih hin harnak inn a kan senh hnga timi rawn nan hngal maw? Harnak inn hi a kan timhpiak bak cu kan Pathian nih hin. Cucaah cun a nawl na ngaih ahcun a tonmi ka ton lai timi kha a ruah bak ah cucaah cun Tony pa nih chim tawnmi Zumh le zulh a ti lengmang mi kha Jesuh kha na zulh ahcun na zulh ko ahcun a tonmi kha ton bak ve hau cu. Zeiruangah vawlei kan um cang cu. A sia bia ka la ṭhan ala. Pathian nih Jesuh kha thlah si kaw. Jesuh na tonmi vialte kha a pa na onmi si cu. A pa na onmi. A sia cun a pa nih khan zei ruangah dah Jesuh kha ton a sen harnak ton kha a sen. Kha. Asinain Jesuh nih khan peace a ngei maw? Daihnak a ngei maw? Timi kha pemh a hau. Jesuh nih vawlei a nun harnak a tonmi vialte khan daihnak a ngei cu. Daihnak a ngei cu. Lungdai te thinlung a chiah peng cu. Zei ruangah lungdai te a chiah peng ti si ahcun a nunnak kha amah kut a chia lo, a pa kut a chia. A pa kut a chiah lawng si loin a pa kha a pemh, a pa kha a hngalh. A pa a hngalhmi cu a pa ṭhawnnak kha aa bochan ngam. Ka pa nih a ka chanh khawh ti a hngalh. Ka pa nih a ka chuah khawh ti a hngalh. Ha. Cucaah ka chim tawnmi nina Pathian pem chin lengmang kha kan nunnak a daihnak a kan petu. Pathian hngalh chin lengmang kha Daihnak a kan petu. Cucaah harnak kan inmi zong ah hin kan i lawm ko ti. Zeicahtiah ti harnak nih cun a ti in khawhnak a kan pek. A mak ngaimi cu in khawhnak ngeih kan duh ahcun harnak lawng nih a kan pek. In khawhnak kha. In khawhnak kha. Zei ruangah teinak hi in khawhnak in rami si cu. Teinak timi hi. Le cu cun teinak hmuh lawng a za lo. Vawlei ka tei cang a timi kha i in ca teimi si cu Bawipa Jesuh nih. Vawlei ka tei cang a timi kha a in khawh caah teimi a si. Asia nang le kei nih vawlei kan tei kan duh ve. Kha vawlei tei na duh ma tei na duh ma duh lo ti kan hal duh. Vawlei tei na duh maw? Na duh ahcun zia inn lo in tei khawh sung lo. Cucun vawlei teinak a lam pakhat lawng um inn a hau. Inn a hau. Kan ol lai. Vawlei teinak, teinak popo hi inn lo nak in si lo inn nak in tei bak si ko. A lam dang um lo. Lam dang um bak lo. Kan ol lai. Teinak popo hi inn nak lawng tei khawh a si. Cucaah cun Jesuh cu teitu a si kan ti ko ahcun Jesuh teinak hrawm kan duh ko ahcun Jesuh nih vawlei a teinak cu inn nak in pei tei ko cu. Cucaah cun teinak a lam pakhat cu innak a si timi ka fiang tuk. Cucaah inn kha i thim a hau. Harnak kan tonmi vialte hi inn kan i thim lo caah a kan tei ti kha langhter ka duh. Ka nawn lai. Harnak kan ton lo kan tonmi vialte hi inn kan i thim lo caah a kan tei. Cucaah daihnak kan hmu kho lo. Inn naa thim lo ahcun daihnak na hmu kho la lo. Harnak na ton nge la ton lo a nga lo harnak timi cu. Zeiruang ton lo nga lo ti cun Jesuh a ton cang caah. Zia ton lo nga lo cun vawlei a si caah. Vawlei a si caah. Na umnak a si caah. Na umnak vawlei ahcun harnak ton lo a nga lo. Zeiti hmanh in. Cun zeiruang harnak ton na hau na pa sunparnak caah. Pa sunparnak langhter ka duh a ti paoh nih harnak kha a in bak a hau. Kannih cu harnak ton lo in dawh kan duh ning thil kalmi kan Bawipa ṭha Bawipa ṭha hallelujah amen kan ti sok cu a tak ti ahcun ka dawtmi kunau na ni na harnak aa lawm khomi kha aa lawm bak min si cu lawmhnak tling timi si ma kha duh ning thil a kal ruang aa lawmmi khi mi lunglawm si bal lo cu. Cucu lawmhnak tling taktak khi si. Lawmhnak tling kan timi cu harnak ton lio i inn aa thim i Bawipa umpinak i aa lawmmi kha lawmhnak tling si cu. Harnak a ton le ton lo kha si loin Bawipa umpi ruang i lawmhnak kha lawmhnak tling. Cu bantuk lawmhnak nih mi thinlung vialte hi khuaruahhar thluachuah a phurh khawh. Zeiruangah mi nun a cawmtu si kan duh cang. Cucaah harnak a tongmi vialte sinah hnangamnak pek na duh ahcun zeitindah na ton lomi ahcun hnangamnak na pek khawh hna la? Thazaang na pek khawh hna la. Cucaah kan zeiti zeicahtiah harnak nih cun in khawhnak a kan pek a ti cang caah nihin ah harnak nih ai tinhmi cu in khawhnak ngeihter kha ai tinhmi si ee ti. In khawhnak thluachuah kha Bawipa na pek an duh. Zeiruangah thla hi bia ka chim daihnak kong ah hin ti si ahcun ka dawt ka nuna ni na daihnak kan timi cu a process kal hau cu. Hi hi tel lo in daihnak hmu kho si lo. In khawhnak a ngei lomi daihnak hmu bal lo vawlei cungah. Cu ruang ka chimnak si cu. Cucun daihnak hlan in khawhnak ra hmasa cu ka dawtmi ka nau hna. In khawhnak ra hmasa, in khawhnak ra hmasa. Sinain in khawhnak cu khoika dah excite tuah si harnak ah. Zeidah harnak in, in zeidah in dah hau harnak lo cun harnak pe in ca hau ko cu. Kha bia kan hal mi duhmi cu tu zing ah hin harnak hi in nai thim maw? Harnak in mu nai thim chuah dah nai zuam. Kan lai. Harnak in hi in mu nai thim chuah dah nai zuam. Vawlei cungah mi vialte harnak kan tong nain biaknak minung paohpaoh hi harnak in chuah an i zuam. Harnak in zam an i zuam. A si maw dek? Pakhat paoh nai tel la. Harnak in ai thimmi le harnak in chuah ai zuammi kan um. Cucaah harnak in ai thimmi kha daihnak an hmu. Harnak in chuah ai zuammi kha daihnak an hmu kho lo. Ruat deuh, thlarau biathli si. Ruat deuh a hau. Sullam a ngei. Kan lai. Harnak in chuah nai thim a si ahcun zam nai tim a si ahcun daihnak na hmu la lo. Zeiruangah Bawipa cu harnak kan ton lengmang si cu. Bawipa cu harnak kan pemh chin lengmang si cu Bawipa kha. Pathian cu harnak tei lo cu. Pathian nih harnak chungah a um lengmang cu. Zei um lengmang ti cun a tei lo ca si cu. Pathian harnak a ṭih lo cu. Harnak tei lo cu. Cucaah harnak um a kan senh tuk cu Bawipa nih hin. A kan senh tu. Zeiruangah amah in kan tei dingmi hngal cu. Caan tampi ahcun cucaah cun harnak nih hin Bawipa a tei lo timi hi Jesuh min chim kan duh hna. Na zumhmi Pathian Jesuh Khrih harnak a tei lo timi kha langhter ka duh. Cucaah cun harnak a tei lomi pa nih a numpi ahcun tah ṭih ding a um. Ṭih ding a um. Amah belte cu harnak a teitu bawi bawipa um lo belte cun ṭih ding va si ko hnga e. Ṭih ding va si ko hnga e. Cucu Bawipa nih kan umpi hna lai ti ko cu ta bia kan kam ko cu te Pathian cu bia pet tlolh bal ṭung lo. An kam ko cu te. Na ṭhat le nan vei ruang a si lo cu ka dawtmi ko nau na. Kan umpi lai ti bia an kam ahcun dih ko cang cu. Cucan kan zei ti harnak nih ai tinhmi cu ti in khawhnak ngeih ding kha ai tim e. Cucaah kha a si bia ka hlat cang la. Harnak cu a ra cang le in khawhnak na ngeih lo ahcun harnak zeidah sullam ngei? Kha zeidah sullam ngei ne kha van tuak hmanh u. Thluachuah ai copi ne maw? Harnak nih a phurhmi thluachuah nai copi ma copi lo? Nai copi copi lo. Cu in khawhnak kan ṭhan pe bawm kan duh piak mi si ko cu. In khawhnak kan ṭhan chin lengmang kha dawkaw Bawipa na kan duh piak mi si cu. Khakha chunglei ṭhawnnak kan ti mi si cu. Bawipa pe tinak kan ṭhawnnak kan ti lengmang mi khi chunglei in khawhnak kha cu ṭhawnnak kan ti mi cu lengmang in. Pennak ṭhawnnak kan timi cu mak kha si. Pennak ṭhawnnak. Cucaah kan zei ti in khawhnak nih cun ziaza a kan ngeihter a ti. Ziaza. Ziaza. Cucaah a fiang tukmi cu nihin ah na in khawh lo ahcun na zia chia ti fiang tuk. A si maw dak kan zia chiatnak vialte in khawh lo ra ko lo maw? Nan ruat bal bor tuak ma Kan zia a chiatmi vialte khi in khawh lo nak lawng te rami si cu. Kan zia chiatmi khi. Kan rak ruat bal lo ti u. Na ca kan duh hoi cu. Na inn le kan nih kei thim hoi lo cu. Kha. Inn lo bak i chiat rak si kho lo, za ṭhat rak si kho lo, za ṭhat rak si kho lo. Zia ṭhat du cu inn bak rak hau. Oh. Cucaah cun za ṭhat kha rak si lo i inn tu rak hau ti ka fianter. Kha. Cucaah innak tu nih khan zaṭhatnak a chuahter timi kha automatic lang colh ka zawn hin. Van ruat deuh hmanh u. Kha. Atu khin mi nih nan timi vialte khi ing law zaṭhat na si ko la cu. Va ing duh hlah law va let lam va chia chia si ko la cu. Zachia kan timi let lam vui kan si ko cu. A zia chiat khawh ning kan timi khi ing lo min si cu. Ing kho bak lo min si cu. Si ma lo dek. Zechiat hi inn khawh lo rak si ai. Inn duh lo tu kha zechiat rak si. Inn khawh tu kha zeṭhat rak si dei cai. Cucaah cun a zia ṭhami nan kut van thlir tuah u. A zia ṭhami. Mi zia ṭha timi kha a ing khomi kha zia ṭha an si timi kha tuzing ah Bawipa na kan hngalhter ṭhan. Kha tuak tuah hmanh u. Inn i thim hmual a ngeih khawh ning. Innak kha teinak a chuahpi mi a si zia a van langhter. Inn khawhnak nih khan mi za ṭha kan ser ee ti kha. Ziaza ṭha cu ruahchannak an ngei ti. Oh, mak tuk ee cu. Ziaza chia pawl cu ruahchan an ngei ti lo cu. Oh. A mak taktak. Ruahchannak nih khan lawmhnak a chuahter. A ruahchannak a ngeimi cu an i lawm bak. Vawlei cung ah hin ruahchannak ngeimi cu an i lawm bak. Atu ruahchannak ngei man naa lawm peng ko la. Naa lawm peng ko la. Ruahchannak ngei law naa lawm peng ko la. Cucaah hika zei ti inn khawhnak nih ziaza a kan ngeihter i ti. Cu ziaza nih cun ruahchannak kha a kan pek ee ti. Ruahchannak a kan pek ee ti. Cucaah tuan deuh ka chim cang kha peace daihnak lawmhnak Bawipa nih daihnak hmu na si tiah kan duh. Bawipa nih i lawm hna seh tiah kan duh. Asinain cu daihnak cu khoika dah ra Bawipa i bochannak in a ra. Khoika dah Bawipa cu kan i bochan? Harnak kan tonmi ah. Zeiruang thla Bawipa bochan in harnak kan tei khawh. Hika zawn ah hin kan inmi kha kan pem, harnak kan pem. Cucaah tu chun le tu zan ah biathli pakhat chim kan duhmi hna cu harnak vialte na ai timmi hi nangmah rawhnak, nangmah hrawhnak si loin nangmah saknak a si. Kan al lai. Harnak nih ai timhmi vialte hi nangmah hrawhnak si lo nangmah saknak a si. Nawl a ngaimi cu harnak hi a kan satu a si cu, a kan satu. Sak cu nan fiang ko lo maw? Sak timi cu Khrih nun ngeihter chin lengmang khi sak. Khrih nun in sak kan si cu. Cucaah cun Thiang Thlarau nih hin Khrih nun in a kan sak. Cu a kan sak cu harnak kha hriamnam ṭha bik a hman cang. Harnak kha. Zei ruangah mi vialte nih an duh lomi cu harnak si. Mi zeifa hmanh nih an duh lomi cu harnak si. Cucaah cun harnak hi a duh lomi poah a tei hna harnak nih. Kan nawn lai mu. Harnak hi a duh lomi paoh a tei hna harnak nih. Harnak a huami paoh nih har, khi harnak nih tei hna. Cucaah harnak hi rak daw u tinak. Rak hua ti hlah u. Rak daw cang u. Welcome. Welcome. Zero harnak nih cun thihnak an phur lo ee. Harnak nih thihnak phur lo ee. Inn khawhnak ka pek an duh cu. Cucu inn khawhnak kan pekmi laksawng ṭha tuk kan pek cu. Laksawng ṭha tuk ai putmi cu maw na rak doh la? A si maw? Ruat deuh tuah u. Inn khawhnak ai put timi kha philh hlah u ca. Harnak nih inn khawhnak pek an duh. Cucaah cu inn khawhnak van i put ai putmi ṭha tuk. Cu laksawng ai putmi cu maw nan rak duh lo? Thluachuah pek an duhmi cu. Cu tluk i thluachuah pek ai putmi hna khirh lemang cu a pam khawh ning. Nifatin te thluachuah ai putmi harnak na sinah na ut na kut ka phan lengmang le na rak phan lo na rak khirh lengmang cu kal ko kan herh lo na rak ti lengmang le kha kha cuka zei thla a biapi tuk mi si hmuh ning hmuh ning zei biapi tuk cang harnak na hmuh ning pi kha e a ka hrawh cang lai na ruah cu sa ko lo maw harnak nih khan e a ka hrawh cang la e a ka thah cang la ti kha na ruah ca pe si ko cu kha a si a tuak tuah u nihin ah hin harnak na ton lonak nih maw an remh a si lo ah harnak le an remh van ruat hmanh u harnak he kan duh lo zong rak kan remh cu kan duh na lo te rak kan remh cu harnak nih kan duh na lo te bak harnak nih rak kan remh cu kan duh na lo te bak in hei duh chinchin law daihnak um ko hnga lo maw kha cucun harnak kha na duh zong duh lo zong an remh ko cang caah khan hei duh law dih ko cu te duh law na duh ah khan hnangamnak ra ko hnga lo maw ha tuak tuah u kannih cu harnak nih thluachuah harnak thluachuah kan hmuh cikcek hnu lawng lawmh kan vai thiam cang oh hnangamnak kan vai thiam cang cu aw le a hram thuk te hnangam ding a sak ko nain kan rak pem lo ding ah khan cu kan hna ngam cia ti lo cu harnak nih a van kal kal tak hnu lawng kan hna ngam ko cu a van kan kal tak hnu lawng ah Le ka chim tawn ko ah harnak cu a ra lengmang ko la le an kal tak thiam lengmang ko la le nan zong duh lo zong ah harnak hi zungzal in um duh lo cun sin ah hin kha harnak nih a ka a ka chan tuk te hlah Bawipa na van fial mi si cu harnak nih a ka chan tuk duh an tleichan tuk mi si lo laksawng pek an duh caah rat ta mi si cu laksawng pek an duh caah rat ta mi si cu ka chim lengmang kha harnak po si ka ti seasonal flu he kha ka ti cang kha Khuasik a hong chuah caan i cumpi hna i khat mi si cu. Oh. Kha amah te va tlau ding mi si cu. Le cumpi ke buaipi tuk na si lo cu. Cu harnak zong kha pakhat hnu ai thleng lengmang ko la. Cucu na fiang tuk ka fiang tuk ve. Zeirong harnak kan ton mi hi aa khat bal lo, aa thleng lengmang ko, aa thleng lengmang ko, aa thleng lengmang ko. Asinain harnak pakhat cio nih laksawng an kan put dih ko cu. An put dih ko cu. Cucaah cun hi cu nun ṭhat chunglei i in khawhnak ṭhan chin lengmang tikah phundang ka chim cu cun na nun kha hmual ngei chin lengmang dingin nun hmual ngeih cu in khawhnak si ko cu teh. Nun hmual ngei cu in khawhnak si ko cu teh. Na nun kha mi vialte caah hmual ngei ding tiangin phundang ka chim cun mi vialte nih harnak an duh lo caah harnak an duh lomi an ton cio cang caah kha mi vialte nih kan duh lomi harnak kan ton dih. Sihmanhsehlaw lo dek. Mi vialte nih kan duh lomi harnak kan ton dih i vawlei cung harnak duhmi um lo vawlei vawlei cung hohmanh harnak an duh lo. Harnak a duhmi cu Bawipa nawl ngaimi kan si cang. Ah, cucu kan teinak si. Cucu kan teinak. Kan teinak taktak hi harnak kha kan welcome mah kha si ko. Harnak na welcome cang na tei colh. Kan on lai. Harnak na welcome duh lo cang ka na ton ṭhiam ṭung la le an tei colh. an tei colh. Harnak nih an chung ve na ba cang. Harnak nih an chung ve na ba cang. Asinain lunglawm in na cohlan ko si ahcun, lung na cohlan ko si ahcun, kha harnak nih kan chung le in khawhnak kha Bawipa nan pek thluahmah harnak an pek thluahmah tikah cun in harnak an chuahtak tikah innak nai chap kha innak an chiahtak cang. In khawhnak an chiahtak cang caah khan adang harnak adang harnak rami kha fawi ten tei khawh cang. Fawi ten tei khawh cang. Kha adang harnak rami kha. Cu tikah zeiti harnak thluachuahpi kha na ken cang caah khan cu thluachuahpi cu harnak a tongmi vialte khan hrawmh khawh cang hna. Harnak tongmi van hrawmh khawh cang hna. Ah, a mak kho tuk. Cu harnak a tongmi hrawm khotu si cu khuaruahhar si. Jesuh nun ka si cang. Jesuh nun ka si cang. Cucaah cu ka dawtmi kunau hna, kan Bawipa Jesuh nih harnak vialte a ton tami na si ti si ahcun harnak a tongmi vialte kha a nun hrawm a nu ca pe si ko cu. A pa tinh piakmi ngan tuk cu te. A pa tinh piakmi kha a ngan tuk. Cucaah cun kan pa nih a kan tinh piakmi a ngan tuk ee ti kha van langhter ka duh. Kan pa nih a kan timhtuah piakmi lang a ngan tuk. Cucaah cun Bawipa nih a kan hruainak lamthluan hi pemh a hau. Bawipa nih a kan hruaimi lamthluan hi pemh a hau. Hi kan lamthluan hi a ṭha tukmi lamthluan a si ee. Bawipa nih khuaruahhar amah sunparnak ca dingah a kan hruainak lamthluan a si ee timi kha Jesuh min in hngalhter kan duh hna. Bawipa nawl ngaih nai thim cangka in ka chim cang ka te na duh ning in thil kal ti lai lo ee. Bawipa hruai ning thil kal cang lai. Cu Bawipa hruai ning thil kalmi chungah cun harnak kha a thap thap a ton lai. Pakhat hnu pakhat a ton lai. Sihmanhsehlaw cu harnak cu Bawipa nih a rak in cangmi ṭhawnnak in an dirpi la. Jesuh nih a rak in cangmi ṭhawnnak in an thawmh ve la. Kha in khawhnak in an thawmhnak ah khan na ziaza kha Bawipa nan remh thluahmah la. Na ziaza Bawipa nan remh thluahmah nak chungah khan ruahchannak an pek lai i ruahchannak nih khan hnangamnak le lawmhnak an pek dingmi si. Ruahchannak nih khan hnangamnak le daihnak le lawmhnak an pek dingmi si. Kan lai mu ruahchannak nih khan ruahchannak nih khan peace an pek lai. Ruahchannak nih khan lawmhnak an pek lai. Lawmhnak an pek lai. Khakha a biapi kho tak. Cucaah atu ka bia ka van fun lai. Bawipa nih hin daihnak hmu hna seh tiah kan duh. Bawipa nih hin i lawm hna seh tiah kan duh. Daihnak no lawmh khawh si lo cu. Lawmhnak a ra hmasa lo cu, daihnak a ra hmasa cu. Asinain cu daihnak cu kan dar ruahchannak an ra kha. A dawt dawt ka van chim ta la mu, a dawt dawt in. Pakhatnak harnak ai thawk la. Mah ka te kha ka tial te mu, pakhatnak step pakhatnak ah harnak ai thawk la. Step pahnihnak ah inn khawhnak na co la. Inn khawhnak na co la. A step pathumnak ah ziaza an ngeihter la. Ziaza ṭha an ngeihter la. Cu ziaza ṭha na ngeih tikah ruahchannak na ngei la. Ruahchannak. Cu ruahchannak ahcun peace a ra la. Cu peace khawh in naa lawm la. Naa lawmh hnu ah khan Hallelujah Bawipa na ti la Bawipa thangṭhat cang la. Ai lawmmi nih Bawipa thangṭhat ding si cu. Ai lawmmi nih Bawipa thangṭhat ding si. Cu lawmhnak in Bawipa na thangṭhat ahcun khuaruahhar in na pawngkam na thluachuah an co la. Lawmhnak in Bawipa na thangṭhat tikah na taksa a dam dih la. Na thinlung na ruahnak na hmuhning a dam dih la. Cucaah cu ka langhter duhmi cu nihin ah hin Pathian fale cu a dawtdawt tein thiangthla kan hruai ee ti kha langhter ka duh. A dawtdawt tein thiangthla kan hruai ee ti kha langhter ka duh. Cucaah cun nihin ah teinak kan timi hi thla ka cam lai ka ngah la ti tiang lawng si loin thlacamnak he mu nun cawnnak in oh, thlacam pah in nun cawn pah in Kha vialte thluachuah kha Bawipa nih pe a kan duh ee. Khakha vawlei a teitu nun cu si ko ee ti kha langhter ka duh. Khakha vawlei a teitu nun cu si ko ee. Khakha Khrih nun cu si ko ee ti kha langhter ka duh mi si. Cun Bawipa nih hin a kan sak. A kan sak. A dawt a kan sak. Cucaah ni ni harnak a tongmi vialte hna i lawm u. Atu thawk in Harnak kha kan doh lai maw kan kan vei ah kan kan cohlan la? Kan cohlang la. Kan cohlan la. In khawhnak tu kha chunglei ah thluachuah na copi la. In khawhnak tu kha harnak nih a kan kal tak hlan te ah khan in khawhnak co hmasa hau. Harnak nih a kan chuah tak hlan te ah khan a chuak nge nge la. Jesuh min ka chim ngam. Okay? Ṭih hlah u. Ṭih hlah u. Ṭih hlah u. Cucaah harnak a tongmi vialte kha ṭih hlah u. Harnak nan tonmi vialte nih khan in khawhnak thluachuah tu in coter hna seh. In khawhnak thluachuah tu in coter hna seh. timi kha langhter ka duh. Bawipa na bia kan zate caah thluachuah pek cang caah kan Pathian min thangṭha ko seh.